Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Mongolbar sal ong·a, tarikde 8 August 2023 tarik ong·a. Ia atamni bako na·simangna anga mingdok koborrangko ra·baaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake an·ching niangaina. Skanggipa koborara ong·aha, West Khasi Hills-o dengue manderang truck gari bolgniko so·e gala. Sombar salni ian pring walni 1:30 bajimango dengue manderang sakgittam man·cha mask-rangko mikkango ganenba Bhojraj Denny India Private Limited-ni gari truck dumper bolgniko wa·al so·aha. Ia a·sel ian Mawtungpar minggipa songo West Khasi Hills-o ong·aha. Uandake gari bolsako so·mitingo gari ning·ao tusigipa garini driver mikrak changenba ong·kate kataha. Uandake ua dengue manderangko nikaba nikahachim, indiba uamangara sawachim ma·sina gita man·jaha, mainanoba uamangara mask gana inenba ua koborna parakataha. Ua dengue manderango gallon-rangba dongachim, jeon petrol-rang donga, aro uamangara bostarangkoba ra·bitbaachim. Aro uarangko jakkalenba company-ni bosturangko nosto ka·na inenba re·bagipa manderang ong·achim inenba ua driver-ara kobor ra·timgiparangna aganaha. Da·ode iani bidingo police-rang case ka·aha ba police-na case ka·aniko dakaha. Da·o police-rang sandirikitaniko dakenga inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Chikgipani siani ja·mano me·apa saksa an·tangko police-rangna surrender ka·ea. Mejosalni bako ba August-ni 7 tariko me·apa saksa an·tangni chikgipani ong·na nanggija kragija bewalo siangani ja·mano an·tangko Nongstoin police-rangna surrender ka·eaha. Uko ian Badorbor Rongrin inenba minga. Uko uni nokni manderang police-rangna pakwatahachim. Ua me·apani nokdangni aganani gitade ua chikgipani siani ja·mano jikni songona kataha. Uandake jikgipani maharirang uko so·otnaba donga inenba ua kene katahachim. Indioba uni nokni manderang uko name dake agane skie on·e an·tangko police-na pakwatchina aro investigation-o cooperate-ko ka·china gita ku·patianiko on·aha. Uni a·selsa uaba an·tangko police-na surrender ka·aha inenba koboro parakataha. Uandake Rongrinni aganani gitade, chikgipani a·sel ong·mitingo ua noksulni nokona rona gita re·angahachim. Uandake nokoni rona gita re·bapilani ja·mano ua nokona re·bapilaora uni jikgipani kae siakosa nikaiahachim. Unon ua me·chik ba jikgipani ma·gipa pagiparangni nokona re·angenba koborko on·oara uo bebe ra·jaha. Batesa ukosa ian suspect ka·na gita a·bachengaha. Uni giminsa ua an·tangko me·chikni mahari ma·drongrang so·otnaba donga inenba kene kataha inenba ua aganaha. Uandake da·ode police case ong·jok, police-rang sandirikitaniko dakenga, indiba Ronglinkode jail-on donkuenga inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Turao so·so jengjeng ong·anio rim·a man·gipa me·chikma saksani jikgipa, segipa FIR ka·doa. BJP Mahila Morcha-ni leader Rakhi Sangma, jekon July 24 tariko Mini Secretariat-o Turao so·so jengjeng ong·anio rim·a man·ahachim ba rim·ahachim, uni segipa hunger strike ka·giparangni kosakoba apsan action-kon ra·china, maina uni jikgipa Rakhi Sangmade uamangni dakdilanichisa dakpaengachim, uamangni ge·etanikosa dakengachim ine agane apsanko action ra·china inenba dabie FIR ka·doangaha inenba parakataha. Rakhi Sangmani segipa Balwan M Sangma inenba minga. Uandake uni aganani gitade uni jikgipa Rakhi Sangmako A·chik aro JSMC-ni leader-rang ian Barnita R Marak, Laben CH Marak aro Barkarin CH Marak ma·angan backlog policy aro winter capital-ko ian Turao songchina dabie hunger strike ka·anio bak ra·e pa·china gita okamatahachim. Uni aganani gitade, uni jikgipa Rakhiko July-ni 24 tarikna skang mangmangsan uko ba ua uko dingtang manchim me·chik volunteer-rangko rimbachina ge·etahachim, jedakode mande jinmako control ka·na gita man·a gita inenba. Uni jikgipa WhatsApp-ni through ian JSMC aro A·chik dilgiparang baksa agangrikanirangko, contact-rangko ka·rongengachim ineba ua aganaha. Ia WhatsApp message-rangko uina sikenchim ong·ode, uni jikgipani WhatsApp message-rangko aro JSMC aro A·chik dilgiparangni WhatsApp message-rangko ba phone-oniko retrieve ka·pilode uina gita man·aigen inenba ua FIR-o janape seanirangko dakaha. Uni gimin uni jikgipa Rakhi Sangmade darangkoba hala ka·china draa dongjachim, jeko dilgiparang ge·eta ukosa dakaiachim ine ua aganaha. Apsan daken hunger strike organize ka·giparangba uni jikgipa Rakhi Sangma gita sastiko man·a kraa, apsan action-ko ra·bo inenba ua FIR ka·doangaha. Minggipin koborko niangskana. Buchima ong·begipa an·tang ma·gipako sasti on·gipa depanteko police-rang rim·aha. Assam a·dokni Guwahati songjinmao Sombar salni bako ma·gipa buchimako sasti sasti on·gipako police-rang rim·aha inenba koboro parataha. Uni ma·gipa buchimako sasti on·ani video viral ong·beahachim, dake viral ong·ani ua video police-rangona sokangaha aro indake uko rim·aha. Ua an·tang ma·gipako sasti on·asan ong·aijachim, ua chi ding·arangkoba ma·gipako rudapengachim. Uko Samas Jyoti Barali inenba minga. Ua mandegora ba me·asako jean ma·gipako sasti on·achim. Uni ma·gipani sastiko, sasti on·engmiting somoio noksulni mande srik srik uko video ka·enba viral ka·ataha aro dake viral ong·gimin video police-rangona sokangaha, uni ja·mano uko rim·aha inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. A·dokni Chief Minister a·songni Prime Minister-ko gronga. Da·sisalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma New Delhi-o a·songni Prime Minister Narendra Modi-ko grongaha aro uandake Prime Minister Narendra Modi-ko uni Meghalaya a·dokna dakchakbeenganina mitelpilaniko dakangaha inenba parataha. Minggipin koborko niangskana. Assamo ian jiksesako bi·sa saksako sasti on·ana rim·a. Assam a·dokni Tinsukia district-o bilsi 18 ong·kugijagipa noktango kam ka·enggipa ba kam ka·e on·enggipa mande saksako sasti on·anina ian kraa bewalo jakkaljani gimin police-rang jiksesako rim·aha inenba parataha. Police-rangni aganani gitade Maneswar Saura aro uni jikgipa noko kam ka·e on·enggipa saksa mandeko jean bilsi 18 gapkugijagipako chi ding·arangchi rudapachim. Uni a·selsa Sombar walni bako noko kam ka·e on·enggipara nokoni katenba police station-ona re·baenba complain ka·eaha inenba parataha. Maneswar, jean student-ni leader ong·achim aro uni jikgipara saksa teacher ong·achim. Uamangko dingtangmancha police-rang complain man·enba police-rang uamangko rim·aha. Iani bidingo police case ong·ani gimin police-rang sandirikgitaniko dakenga inenba parataha. Ia atamni koborangde iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.